Belang padang maca lua-lua menghala meribe tunja ai adeta pasang unta urota tutong kaye tan siba di atuta uro menyala di atuta la uta uro menyala urang darame ta mesasa metine tapa ba ule titi alangai ba ule titi lakaran umma dum dija sum ngan tapa tutong ngan gaki aduh tutong ngan gaki yonyan merumpau ngan sabong kawom la kawom geja meroron rame bukolle gedanyong kedeng la kedeng gedanyong kenau la kenau pegang bakamo jino panabi belang padang maja lua menghala meribe tunja ai adeta pasang unta urota tutong kaye tan siba di atuta uro menyala di atuta la uta uro menyala kedengon keno tanyong Muhammad hana mesapat yang nagop turi yang nagop turi Dema merumpah ngon Nabi Adam la Adam Gukun digop nyan nafsi menafsi alangai nafsi menafsi Niba uranyo hantulong mulong la mulong Masing ke untong pikir sendiri Lenyan merumpau ngon Nabi Musa la Musa laju mesabda menon ke negeri niba ulannya hana cufaan hamput tangara menghanjur ulun beri hanjur ulun beri Ben ulun beri cufaan kekah dilanya susangan mekri sakri alangai han mekri sakri jino tajale ubah Muhammad di sini letan cufaan kebri gede bagomnyan lake cufaan sebab Muhammad derajat tinggi Yonya lemah le Nabi Muhammad mekaran lakaran kenan pergi kenan pergi rame dan urang kenan mesasa yang ladam gejala dom berhenti ladom berhenti Yonyan mesabda Nabi Muhammad dilanya umat yang putih dahi yang putih dahi Yonyan di Nabi neberi syufa'at kepada umat baule titi di sini baule titi soyang nabran amai nyong kebajikan selamat jalan masuk jannati
Urang durhaka sunaka lam apoi tutong la tutong sinan meploton dan so paduli blang padang maca aloa mengala meribe tunja ai ade pasang unta urata tutong kaya dan siba dia tuta uro menyala dia uta uro menyala